Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws. Kuv yog tias tau ntev loo thiab uas tsis tau los tso clip los yog hais tias los review, los thaij phom cua rau peb sawv daws tau saib na yom. Ces hnub no kuj yog tias ho muaj sij hawm thiab khoom ho los tshiab thiab na yom, ces thiaj li tau los review ob peb yam kav hlau no rau peb cov phooj ywg uas nyiam laij nyiam yos hav zoov tau saib yom. Phwj rau qhov tias nej cov tseem xav tau phom cua yuav no los ho tiv tau rau kuv los laib. Khoom ces muaj phab xaj na yom, pas koj tsis tau tiav li na. Nyuam qhuav los txog tsaus ntuj no xwb ces nyuam qhuav rho laib ob peb nyuag rab no. Ho cov tom no yog cov tsis tau pas koj li na, cov no los tsis tau pas koj, tim no los tsis tau pas koj li. Xws li los ces kuj yog muaj MC yom, muaj yog MC, Tactical K2 na, rau kav TK Hong Kong kuj muaj, kav XM8 kuj muaj yom. Cov no yog support kav xwb na, leej twg xav tau kav dua support xwb los muag nyeej na. Kav muaj muag nyeej ib yam, kav Condo, kav MC K2 los yeej muaj muag nyeej na. Rab tim no kuj yog MC rau pab neb rau na. Ho cov qhwv hnab hnab tim no ces kuj yog Tactical, Tactical tsis tau dhos li na. Cov uas ua ib pob ib pob no los yog MC K2 tsis tau dhos li. No yog cov theem cua kaw suab tej. Tus kav Condo yog tus no na. Kav Condo ces seem tib tug no ua tshuaj xwb las. Leej twg ho xav yuav ho xav tau no los nrawm na. Tshuav tib tug no xwb, kav no kuj yog cov kav uas kav Indo na. Kav Indo, kav zoo na, hav pas kas kum li na, kav 50. Leej twg rab ho yuav mus tua tsis raug no los xav pauv kav no los saib tus no na, tus no yog kav Indo kav zoo na. Cov kav no hav pas kas nej coj mus tua lawm 50 mev na, 50 xees 50 mev hav pas kas nej coj mus tua lawm na. Ces khoom ces kuj muaj ib yam li kuv review los no yom, muaj MC K2 Tactical. Leej twg ho xom cai hom twg no los hu rau kuv laij na. Khoom ces muaj phab xaj, leej twg ho xav tau cov twg no los hu kuv mam li dhos rau nej na. Khoom ces pov plaws luj tsis tau dhos li. Rab no, plaub rab no ces nyuam qhuav dhos tsaus ntuj ntais no nyuam qhuav laib xwb na. Nyuam qhuav dhos laib no tseem tshuav qhov plas, tag kis mam txiav rau na. Seb twg xom cai hom twg los hu rau kuv laij, khoom muaj phab xaj na yom.